Kardom Nilimonjorong Pipi Piniberta Arjuponikta 1997 Aningkan Pen Irrigation Scheme Kasilam Ponpini Arnike Habit Chemandet Nijang Karbi Anglong Kheroni Pen Kahilo Kilometer Krep Ho Adim Sansika Arong along ASDCA Sorkar Ahut Karbi Anglong Autonomous Council Abarim CEM Jotson Bay Ahut Central Irrigation Scheme Foundation Stone 1997 Aningkan Etekanglo Lapen Penang An Akror Atangka Pen Selampon Lo Pusi Paklang Ponlo Lapen labangso irrigation tang etpen rong arat atum sai chotiki e pon bomlo pusi sorkar aphan pachini pon sorkar aphan pachini pen kror atangka chodetlo sita pini arni labangso irrigation adim humri damlote thangta theklong le lapen hada habit asonsi chemandetlo labangso irrigation scheme kedengpon amreng aroyalongsi sansika arong adungsi selamponlo KSA klembang phuatum ka humri dam ahut pherangke aphan nangke pachini dunke kopia potsi sorkar atum ing samri lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum doklip loputa arjupon pedo labangso irrigation prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe kiding atum humri damsi saipang chengpon thunangpo kali pulotangte ing tangkring pen kachesong pedo ponji puta KSA Central Executive Member Ramsing Rong Phara hin pen pachini pon Kheroni Pen Sarhon Teron Karbi Anglong News Kami nilutum Karbi lo Charlie songo hen pen churu parlo pini nilutum naltum phana chop pha pen naltum labang so sonsuria kamchi okang pen nilutum long na kibang pot naltum han kurbang thupa jorlo abang putin media ke klem bang phu tum phanam pesame kurbang thulo lapini nilutum lada kibang nang kok alam thebang ke lalo nilutum dak lang that langไม่ปีเป็นกระเจงลอกระดักเป็นลูกเพลังปีเป็นอันอาหารโดระบังสู้อัมเรงirrigationไอสกีมลงเป็นนิลตุมกิเรงนังจีระบังสู้วาร์ไซดูสิตามีผู้อันนี้เป็นนิลตุมระบังสู้วาร์ไซบังตังเอลูนี่ตังที่หลังนิลตุมจีนี่เนี่ยปีนี้นิลตุมเกี่ยวกับบังเกระบังสู้ irrigation ลงนิลตุมนางหุมรีโลนางหุมรีเป็นระดักแกเคลมแกดาวมาบังทั้งอันเทกลงเลยสิตาLadak 2006 aningkan abang ke ladak totally akam tang elo officially along ba akagos along bang dak klang bang tang thai lo dak completion certificate ka do thai lo ladak ang tonakam tang thai apit puisa me dak nilu tum hawara tum bang ke dak non puan ta labang so lang jun long le dak puthak posi pini nilu tum ladak sansika long nang humri nang kok lak la hello nilu tum thek long yi ladak amalo non nilu ikar ja padim lo malo ladak amasi labang so scheme ke deng adim lo Same pini arnian si anpu same labang su pini teglong le labang ke ningduk lo lasi labang su along kireng yunia kadok abi aphaya bang ke don pharu troxy abang phu don ado same labang su don pharu troxy ara tumta pini arnian pu same labang su lang pen hiki asap sobet pu same archim inwet pe enjoy vet pen pu same labang so kam ke claim pen ke chenglok ki jun ke chu ka dok awi aputhak pini nil tum long pon pila lasi nil tum pini ladak arat atum do ladak arat tum pu same nil tum long do dak sansika pen ke chenglok amreng ladak penang anarat atum do la nil tum ke wang along lasi labang so scheme bang prabjin pen ke deng serak je phansi Karbi Anglong Autonomous Council atum phan nil tum chuning ril amade pachini lo labang so nal tum media hin pen APHL Siasong Pen Non Kevangji Town Committee Election Ki Thurdunji Aphan Chingbai Chingsai Pedopon Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Ramsing Arong Along APHL Siasong Pen Chingbai Chingsai Pedopon Mei Phu Khonsing Teron Pensi Mai Chepaim Phu Ponsi Mai Pang Chengpon Bangso Chingbai Chingsai Along Alo Hiaman Pen Lakhain Koi LAC Youth Wings Mei Phu Davidson Bay BRCC General Secretary Khonsing Teron Lapen Lakhapho Rongkhang Meipu Longki Kramsa Chetong Dun Bangso Along Ward Lakhapho Arad Do Ansidami Cheto Dun Rinti Bangso Chingbai Chingsai Along Non Kevangji Town Committee Election Along Komat Abang Phusi Election Karjab Dunjima Lapen Kopi Ko Son Pensi Town Committee Election Along Chepa Hai Ponjima Chethan Chimun Pon Lapen Dongkamukam Town Committee Election Bang Phu Kangwai Ponji Along Long pho award along kopi pisinon kawema lapen kaching thor amo kapang thir asai amo anta che thanchimun pon la son si bang somai ing samjin pen pachun pon
Kam ward number 3 long itum labang so mai pedo lage itum non kewang ji prang tam committee election labang so ke pedo long itum EPSLC party benda kacidan ni punong kacisi kacidan dolo la sipini nomor 3 long sa mai ki bilo sistem la ward 4 anda itum wang lab lo pini da kasi ward committee long pini bangga presiden bangga ni depansi apuna pek pono la pen tua pa alang di pangke secretary apa si padeng pono teng itum labang so mai long ko pipia lam ko pipia ason mungsi cetan pon nitung labang so amai long mai itung la 6 dula pang tangi apa nitum arona teng pen kisi itum phan la itung ma aching hon jaya thar sam ge than nangki mum la pang so teng pen si itum claim pen dami pusi itum pen da cetan bomlo la pen piniar ni man peng ke long ke itum 6 dul itum phan ge than jaya thai ar join ne si itum pini man peng ke long labang so bang abang itum chururi ne la sila so teng pen si itum odun thipo tudun thipo pusi itum labang so mai long pini ajat jar ram itum che thamnang tang te nang tum la bang so mai la nang tum non ke bang jilang nang tum la town committee election apu thak cheng wai pon la bang so candidate nang tum ko mama bang phon sikang wai pon ikni pinia bang ke hajar no itum bang ke candidate bang ke jongnam de lang muthei committee seng nang polo tum bang athak pen order dolo lasi committee bang tum pini seng long lo lasi 6 tarik non hala kumapi ho seduna klam long itum la so ni situm meeting do yala so ni situm la candidate men bang itum adak peklang po ase award tin ban itum bang pho bang tho men analyst bang apini la bang so amai long pe situm men bang ke peklang pon delo tang te nang tum la EPHL sia song men hai pon det lo pene nang tum dongka rat ma de dongka town committee ar aphan nang tum ko pia war sa pi ponji nilitum ben non namat ke khai de lang pot ningje bang ke hinodagi sistem mo ha de lu pusame itung party bang la bahini ban thamele haino ke haidun du pusai tum bang ke iri churung rek mane surrender de bang komane congress SDC tum son ra hadel tu chior je pula bang ke tum dak pinia meeting long bang se tum respond lo la bang se claim long le tum bang ke lagile bond signing bang tum kuri da nei pusu mo dum cepa dak la somai long bang tum peklang pon ASDC Publicity Secretary Daniel Teron Lapen Ari Sang Hotum ame thanga sai hemalong pherang ka mai kang nipon Jasimet bang somai kang nipon along ke jaipon ke APHL sia song pen ASDC atum ke hemprek hang helo pu alo chetok det pu nelitum chetok te Lapen jai kathar ke Article 3 alam ningjever Article 244A ke autonomous state lake Assam pen kachekak jikali kopia pot APHL sia atum chini ne det puta Daniel Teron pen arjupon ASDC atum 1995 MOU kache tokke autonomous state ke ham kengkam kache jorlo pusi Daniel Teron pen chethanpon APHL si atum election ke pado chokche voter list chokche pulote pipot si jai kathar atum election pathu dun thulo la jai kathar ke tangkala pen ser ang hoi aphan kangcher hektik abang phulo pusi ASDC Publicity Secretary Daniel Teron pen arbokpon law and order long le setan nilitum MOU 1995 abang ke nilitum lahaidu dan nilitum MOU clause 3 subparagraph 7 along langsung sekitaw dak langsung sekitaw na prohibito while law and order will continue to be the responsibility of the state government it would however evolve a mechanisms for consultation with the CM of the council concerned regarding the posting of senior police and law and order officers, superintendent of police and below, and the deputy commissioner and below in the area of the council. Similarly, the state government will also evolve a mechanism for associating CM of the council concerned in the performance appraisal, recording of confidential report in respect of the above mentioned officer in accordance with the procedure being followed by the state government. Ane pilo, dapat ting pulote as per MOU clause 3 sub clause 7 ting pulote SP dan DC ane bangke posting transfer anda Karbi Anglong Council Asia Mahat, lapen ACR, lalu akan suspension and transfer di pulote annual confidential report, non ke annual performance report itu non dalam lah. Halah bang sebab authorized purpose pulote. Siapa akan allowed purpose pulote. Tangke Meghalaya Autonomous State kita langsung duma. Awe, even hadaron PSC department ada tidak. Nasi Meghalaya Autonomous State administrar atau akwatara lo PSC department dan lang tidak. Lah, macam bohong.
Meghalaya autonomous state pen Assam government ke cibong lalu isi ke lapen ke isi bang ke alang tung polo autonomous nakum state hang hello ku citok ke hello tum citok te non jai kata di po bang ke paragraph 20 long 244A ta tu loke la bang ke jai kata ber le ke cibali ESC tu bang ke 86 aprang pen se study lo 86 ke diri tu ke wrong so mana ke country dan diri tu mali jara tu get kali ESC sa branch a consensus committee tu district committee tu manta langsung lamba ke diri tu dah cini lo non jai kata bang ke alam ni je seta article 3 alam se je berat ke mati article 3 alam ate 244 ke it will be within the state of Assam one no it will be within the state of Assam. It is not going to go outside Assam. 244A to bangke. Laki Assam ang tahan kita ni apa bukan? Laki Assam ang urusi tu je. Lasi langsung lama bang. Kopia posi jaya kata apa ni? Setum. Cini nedat mak. Lasi ni letum pulau. 1995 a quarter bangke. It is a stepping stone for an autonomous state. Ate law and order dah tu. Finance tak sampai tamedu. Lapen ke dak kapre ke hormon tu dak tu alang lipulu land alienation apa tak dak langsung kita clause 4 along clause 4 additionally the feasibility of inclusions of alienation of land in clause A sub paragraph 1 of paragraph 3 of the 6th rule will be examined sudah kita alienation ko amini ko pilo da kan non jai kathar ke thek lakan ki chok che bang alam ni ke parlin phak lo what is alienation da kala song se ko alienate ko pen alienation ke bang an ke da Oxford dictionary lo wa ko da ka Oxford dictionary da ke ta to make somebody less friendly or sympathetic towards you. Lain definition apa? Alienation apa definition apa? Lastly, on that pulo alienation of land apa ke? Inglong asu along le bang helong apidan bejer ji. Lakukan allo bang sedak selang tu. Bang piji ku kali. Lastly, langsung menit bang ke English tentang Tete, parlin ya, kaceri nang yalang ni. Kacu bayalang si, okay, rada surong, so ke cini ni mati lagi. Ha cendong angpong, gitu tum, ha borpung tarapung gitu tum, langit so gitu tum di Oxford Dictionary English ke cini ni mati. Mat kacu bayang mesen lah. Langsung si, alang li, ya tu. Lapen ke, alang li, si alam nengnya tu nak. Asam warna kerja kita, ESC itu dah. Pene arus